Pengen kerja. Pengen kerja. Iya. Lah emang kudu kerja, udah punya anak bini mah emang ge, masih meluntang lantung doang. Oh, nah teman kita ada yang ngadain, Mbak. Timbang bayar. Apanya? Masuknya. Asik membayar, Iya, sama DRT, DRT Akum. Bayar berapa duit? 2 juta. 2 juta. Iya. Bucuk. Lah mahal emang gini kan. Mumpung bos kagak ada nih. Kesempatan nih. Enak juga ya jadi bos ya. Bangkunya juga enak muter. Apa-apa di depan ada tuh elektronik tuh. HP ada nih. Bener-bener enak dah jadi bos dah kalau gini dah. Aduh, ayam di pagi bangun panik. Lamaran kerja ini. Surat lamaran kerja. Wah, gue bikin kesempatan nih bagaimana gini. Bener ya. Bagaimana gue harus bisa nyari duit ini. Apa lu ya? Pagi gua tinggal belum panen. Siapa ini yang gue hubungin ya? Wah, RT aja dah, RT dah. Bener dah gue hubungin dah. Lagi repot. Lagi lagi. Halo Teh, Assalamualaikum. di mana lo? Gua lagi ngepanen ayam. Ada apa, Mat? Ada bisnis. Bisnis apaan sih? Lah ini, lamaran kerja. Lamaran kerja bagaimana maksudnya? Iya, maksudnya nyari orang. Oh, masukin orang kerja. Bayarannya berapa emang? Lah ini gue ngargainnya ini 1,5 juta. Oh, ngomong-ngomong, ntar gue dapet kan komisi? Lah pokoknya tenang aja dah situ mah dah. Oke, iya, ntar gue ke situ dah, biar lebih jelas, lebih danta dah. Iya, gue tungguin dah ya. Iya. Berhasil gue nih. Bener-bener nih RT nih omset gue nih. Hijau daun rambutan, ya dong, ya dong, ya dong, putih-putih kembang melati. Pria Indo menjadi rebutan, cinta suci sampai mati. Gua kudu ke rumah RW juga kayaknya nih. Jual gabah. Kalau orang jual apa, mau duit dari mana gua? Kalau RW punya duit ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyantai mana, We? Iya ini, belum tidur. Iya, mana John John? Juan Juan. Lagi ngopi nih tuh. Kopi mana lagi? Ada. Kopi pahit mau? Teh harus biasa, gua mah kopi pahit mah. Oh, biar orang ketawa. Gua habis dari sawah gini, namanya pengen ngayap. Ngapa emang? Ada perlu. Gua mau jual gabah no. Habis panen. Lah banyak juga. Kalau banyak mah duitnya habis banget lah. Lah. Apa ngor punya simpenan pisan? Habis anu, korektur lagi. Gua penting banget ini, we. Gua udah punya di 2 juta ini, we. Ke itu kali ke Panandang ada kali. Panandang. Ya coba ya tawarin dia. Punya habis pisan ini. Yang orang pinggir jalan rumahnya. Iya, ke kita itu. Lu benar lu punya duit pisan ini? Habis buat bayar mobil. Gua butuh duit 2 juta ini buat si Udin kerja. Kalau kemarin mah tuh, orang udah habis banget nih. Oh, ora pisan murun. Orang. Yaudah dah, gua mau buru-buru soalnya ini. Minggu ini harus punya di 2 juta ini. Iya, harus bantu ya. Ya, terima kasih banyak. Iya. Assalamualaikum. Salam.